Васильев Сарыал Ньурба оройуонун Михаил Васильевич Мегадецкай аатынан Маалка орто оскуолатын ахсыс А кылааһын үөрэнээччитэбин. Семен Данилов, сэрии суола. Дьикти да баҕайыта бу соҕуруу дойдуга хаһан да улуу кыргызтар буолбатахтарын курдук уу-чуумпу, сэрии сүдү баастара оспуттар, арай бу бырааска дьон уҥуоҕун эбилиэһэ хаһан эрэ манна хаан тохтубутун, сэрии уота баарчалаан ааспытын туһунан кэпсиир, өрө уһуутуур. Тыый, алҕас иһиттим дуу манна сахалыы саҥа дуораанын, сир анныттан сиккиэр тыл буолан ким эрэ сибигинийэр саҥатын. Кэллин дуу, мин биир дойдулааҕым, саха киһитэ, оо, абараннаҕым. Эн кимҥиний, хантан саҥараҕыный? Сэриигэ өлбүт саха уолабын, оо, өрдө күүттүм саха тыллааҕы, дойдум дьонун туһунан сураһаары. Дьэ, онтон мин, тыыннаах саха ырыаһыта уонна сир анныттан саха саҥата, икки өр көрсүспэтэх доҕоттор курдук киэҥ уһун кэпсэтиини кэпсэттибит. Кини ол сэриигэ туох иһин охсуспутун, эрэллээх геройдуу охтубутун, онтон мин Сахам сирин кэрэтин, көмүс алмаас баайын алаара алаастарбыт тустубуттарын, сыыр сымыт чыычааҕын сымыт баттаабыт сэбиккиилээх сыаларын тустарынан киэн тутта олоҥхолуу кэпсээтим. Ол кэнниттэн сири дьирин түгэҕиттэн мин маннык үөрэ саҥаны иһиттим. Сахалыы саҥа дуораанын истэммин, төрөөбүт дойдубун, алаара алааспын, кини сир хараҕын күлүччэтин, ырыалаах чыычааҕын, ыраас халлаанын илэ көрбүт саха сананным. Оо, абаранным, оо, астынным уонна дьэ уоскуйдаҕым. Сир ынчыгын курдук ыарахан саҥа сир буорун анныгар түстэ иһиллибэт буолла. Арай бу чуумпу долгураҥҥа мин истэбин ырыалаах чыычааҕын, оҕо хатан күлүүтүн. Дьикти да баҕайыта бу соҕуруу дойдуга хаһан да улуу кыргызтар буолбатахтарын курдук уу-чуумпу.